Tibor kaham jotono haino hai lamsok piro ani vlog o. Tini ang ekdom khusi wngjak, ani dol phainai school life ni ang norokno phunukgano, ekdom mokol logwi naisingwi tongo ang bono. Tabuk phano sokpaiya kho bo, 12ta 1ta ni bisingo sokpainai hinwi samani bo sokpaiya kho, hwnkhe ang khe mokol logwi waisa naising tongo bono. Call bo khai naijak kho ang, bo bo ano call khai hinya. Hwnkhe call khaiya ang, jesa phuru phano phaitong hai phano ang bono naisingwi tongnai hai se. Hwnkhe bono manwi tongo ano aro, abo na phainani bagwi phainai, hwnkhe ang bono tabuk naising chani akran sainai, nai tongdi ang phunukgano. Sabo akran paina muchung phai pai phai mano. Iko oro bo tongo, oro tamo jani akran. Oro khe mo hai, berman hai. Mo bo akran no. Iko loita rok tongo, je painai muchungnai. Pai phai mano. Peti kaisa tubupika tini iko akran songkho prap. Tak mono koton koto sikon sikon sainai. Iko sai si dawi tongkha. Omo khe koto. Omo khe sikon. Akran sailai tonglaio. Nayok wngjak tini bai Sonali waisa thaska sajagwi najak. Bini bai khe program o thangkha. Iko peti ni lukhlai naka oro kwbangma wngsukha. Sai bai kha iko, gura kwbangma kwlai sukha. Omo khe khana phalnai. Omo khe 40 taka jat. Iko omo hwnkhe 30 taka jat. Akran sai paikha, tabuk ani dol bo bwswk phailiya, koita o phai sokpaino saimaya. Bo bini manwi na phainani bagwi phaina naio, ano aro bini trolley bag tongo, hwnkhe amo na phainani bagwi phai tongo hinwi sao, phaiya kho tak phano, hwnkhe bo phaiya sana ang tabuk rest khai tongnai rokowi. Ang bo phaikha hwnkhe phunukha norokno nai tongdi. Iko phaikha ani dol. Bo thangsinai. Ang bono nairwgwi rohornai tabuk. Pura guna o moila nangbai ma susinai kha. Hamjwk thangsinai bo tabuk tei phailiya. Thangsinai bo iko bini nogo thangwi tini thunai arono. Thang paikha, taratari domani bagwi ang bono kaham khai phunuk manliya norokni bwskango. Haiphano baksa sinijak rok phano wngwi mano bono nai naidi kaham khai kisisa nukmani bisingo phano ang tabuk twi tukunai. India bazar o thangnani hinwi sokpaikha bridge o se, nokni simi vlog khai manliya, doi phaimani bagwi hor wngkha, hwnkha hwnkhe khwna nogo thangnai ang, hwnkhe cheraini bagwi manwi painai, ani buprang chwlani bwsani bagwi naigana tam paijakno nai tongdi, ang phunukgano norokno tam pai. Sokpaikha chwng. Ang khe cherai hai otwi gari rok se hamjago. 500, 400 बोल रहा है, देखो। ये कितना रुपया है? तो ये तो इतना महंगा है, कहाँ का सामान से आए थे क्या? Naithok omo. Chwng nongkhorkha oroni, tabuk Lake Somoni thangnai. Phuchka chayano. Tabuk Lake Somoni thangsinai. Kun pailiya manwi kaham kwrwi. Ri kutung si nongkhorya oro. Chwng tabuk chat chanai. Gorom khai tongo, chaya balokha chat chai naigana kho tini. Ang nogo satta hwnwi sok paikha, India bazar o thangmani kunu manwi kaham kwrwi hinkha pailiya ang ri kutung cheraini bagwi twlangna hinwi naimani ang khwna nogo thangnai. Hinkhe aro twswk phalya kho ri kutung kaisa phano kokya kho thupi rok simi se o yakni moja rok simi se. Koi ekta tikhlaijak hinkhe pailiya, hinkhe tai oino ri nai naikha kaham kwrwi dam simi se besi hinkha hinkhe kunu pailiya guriwi simi no phai paikha. Hinkhe Lake Somoni habwi mwkhwtwng tubuwi hinkhe ta mui rok songwi paibaikha ang, mulai songkha baja kaisa hinkhe tei kaisa o baja no phulkopi akran rwi baja khaikha amo hinkhe baja mangse wngsio tini hinkhe diboro gutok songmani tongo kaisa. Hinkhe amono muthungwi rikha, amo baino chasinai norokno ang tini amani khobor kaisa sai khwna rwano. Ama phungo bazaro sini muchung hwnwi thangmani pho. Amo se kaipingjwkma masa phaiwi borok tong hwnwi sai man tongtwtwi se baire twi dogar beng riwi kwlang thangkha. Mobile rok twlangjak hinkhe bo tini ma kok glak kha mo, bo sob somoi mobile twse twiya tini bahai khe jani phone twlangwi thangkha sai manliya. Hingkha hinkhe nogo call khai hinkha latrine bisingo chopjak tongkha ang khulok paidi hinwi hinkhe ang loge thangkha mamano call khaima bo receive se khaiya hingkha hinkhe pura dogarok buthip sokha bo aro tongnai bo haino tamo khwnaya da saimanya doga se khulokya hinkhe ba. Ang loge thangkha hinkhe no mama bo phaikha bo, mama ni phone silent rijak bo phone receive khlai manliya hinkhe mama phaikha hinkhe mama phaiwi dogar khulogwi rikha ang loge bo sogwi kha bo hingkha hinkhe kok hingkhe ama thamchi kajak sukha ta haino thamchi kutung hingkha hinkhe aro tongnai no bo haino hinkha bo nwng tamo dogar bumani khwnaya da tamo khulok paiya hinwi khwnaya hinwi sabo bo hinkhe a kaipingjwkmano bo haino thangwi sabo dogar bera da sing sabo bathroom o thangma se jon waisa bo bo hinwi gose sawi tonglai pho hingkha hinkhe ba bwkhanai romwi waisa no swprak kha ta bono swprak kha bo bono swprak kha bo pura rwlai sokha hinwi sao ma mwnwi sokha amo se ano tamoni bo hinwi teisa bazaro panwi thang bo bunani hinwi hinkhe hinwi rohorjak kha hinwi ta pura phone kwrwi hinkhe tini mobile kwrwi hinkhe ses wngkha mo. Aboni bagwi no mobile rok jesa somoi phano logi twina nango, ang hwnkhe kisa kirijago, ang atwi rok khai jesa jaga phano thangna hinkhe ang abono logi sara hinkhe ang kirimani hai wngo kisa. Hinkhe mobile bo haino tongnani nango logi o sob somoi no balance rok bo tongna nango ta, hinkhe se nwng je kunu wngkha hinkhe buino phano phone khai tongya diba. Hinkhe aboni bagwi ama tini phone twlangwi se bahai khe jano bo. Dukano mamang no basko bisingo dadawi kwlang thang mobile tini khe bahai khe jano aijagwi twlangwi thangkha. Hinkhe bo tini aro se sapung ma tongkha mo kebo sai bo manglak kha mo. Chwng to sai maya maya nogo se tong hinkhe tabuk khe nogo sok paikha sawi sida joljak tongphai nogo phaiwi. Hinkhe tini ni vlog bo chwng nung sinai ang khwna nogo thangnai. Bo dino phaijakno saimaya ko bisubar wngya khe sukurbar o phainai. Hinkhe next vlog ma naising tongphidi tei bisa hor kaham jotono.